Pour effectuer des crêpes à la chinoise, commencez par verser dans votre saladier 150 g de farine. Ajoutez-y une pincée de sel et incorporez environ 25 centilitres d'eau, petit à petit, jusqu'à l'obtention de la consistance obtenue en fin de vidéo. Il est conseillé de toujours bien mélanger dans le même sens lorsque vous ajoutez l'eau dans la farine. Faites ensuite chauffer votre wok préalablement huilé et versez-y une louche de pâte. Répartissez la pâte à l'aide d'une spatule pour avoir une crêpe bien lisse et retournez lorsque la pâte n'adhère plus à la poêle. Retrouvez nos autres vidéos pour réaliser des garnitures parfaites pour ce plat.